Tere! Mina olen Rain Redemiller ühendusest Weissenstein. On selline mittetulundusühing, mis on asutatud juba 2004. aastal selleks, et seista Paide vanalinna eest. Ja sel nädalal me teeme koostööd Järvam arenduskeskusega, et näidata Paide vanalinna ja see tänane esitlus on üks osa nendest ühistest tegevustest. Selle esitluse eesmärk on mitte rääkida kogu Paide linna ajalugu lahti, vaid kirjeldada seda, et kuidas vanalinn on arenenud, tekkinud, mis on mõned huvitavamad objektid siin. Ja tegelikult lõpus ma tahan rääkida ka ühest veebilehest, majalood, mis on üles ehitatud niimoodi, et igaüks saaksite oma nutitelefoni kui oma giidi abil teha ise endale Paide linnas ekskursiooni vanade majade juures. Aga kõigepealt siis sellest, et kuidas Paide vanalinn on kujunenud. Siin vasakpoolsel pildil on tänapäevane olukord, see on vanalinna kaitseala, mis on Vabariigi valitsuse poolt kehtestatud, siin on omad nõuded ja kui me mõtleme, kus see kõik tulnud on, siis need kaks järgmist pilti aitavad aru saada, et see, mida me nimetame praegu vanalinnaks või kaitsealaks, see ongi omaaegne Paide. Et võibolla see keskmine pilt keskaegsest Paides on üks 16. sajandi gravüür. See näitab natukene just seda keskset osa Paide linnast, kus on kiriku juures näha vana turuplatsi, taga on näha kindlust. Siin on natukene ära tuntavad need tänavad, mis on meilgi tänapäevalgi olemas. Aga see teine parempoolne pilt on 1692. aastast Paidest, kus on näha juba palju selgemalt turuplatsi, tänavate võrku. Ta ei ole veel päris nii suur, nagu meie tänapäevane vanalinn. Siin on veel puudu Tallinna tänav. See võeti nii-öelda kasutusse pisut hiljem. Ja seda ala algselt nimetati hoopiski lossi alevikuks. Et kui vastupidiselt see lõunapoolsem vanalinna osa, keskväljak ja Rüüti tänav ja kõik need muud oli nii-öelda Saksa alevik, vana Paide linn, siis see lossi alevik umbes seal Tallinna tänava ja Laia tänava kandis oli pigem kindluse ja palgasõdurite kasutuses alguses. Aga hiljem muutus ta üheks osaks vanalinnast ja on ka tänapäeval kaitsel. Siin on üks linnaplaan 19. sajandist, et siit on näha juba Paide linna sellistes mõõtudes, nagu see vanalinn tänapäeval on. Ja kuidas siis see hoonestus ja tänavavõrgustis siia tekkis? Et selle kaardi peal on tegelikult näidatud algset keskväljakut või turuplatsi, nii ta kui ta oli keskajal ja Rootsi ajal. See parempoolne tänapäevane kaart poolitab keskväljaku punase jooneka pooleks. See punane joon on umbes selle koha peal, kus praegu haljasalalt läheb jalgtee läbi. Ehk siis see tähendab seda, et sellest joonest alumine, see lõunapoolne osa on ajalooline turuplats ja ülemine ehk põhjapoolne, kirikupoolne osa tegelikult algselt ei olnud turuplats, vaid see oli hoopiski kalmistu. Ja kui vaadata seda vasakpoolset pilti jälle Rootsi ajas, siis punase ringi sees on see turuplatsi või keskväljaku ala ja seal on ka näha, et see turuplats on tegelikult ainult selle veetänava jooneni joonistatud, et see ajutine puukirik on siia peaaegu keskväljaku keskele toodud. Ja me teame ka midagi Rootsi aegsest hoonestusest tänu sellele, et on olemas üks 1698. aasta protokoll Paide majadest ja nende omanikest. Et siin sellele rootsiaegsele kaardile ma olen märkinud ära selle protokolli põhjal nii öelda grundinumbrid. Need on suuresti samad, need grundi suurused ja asukohad ja ka ilmselt majade fundamentid asukohad on suuresti samad rootsiajal, nagu nad on ka tänapäeval. Ja me teame ka, kes nendel gruntidel sellel ajal elasid. Aga hoonestus ise on üsna erinev, et kui me nägime enne seda keskaegset gravüüri Paidest, kus oli linnamüüri sees pigem sellised Tallinna vanalinnale sarnased kivist kooti hooned, siis siin on üks selline visualiseering Juhan Soometsalt, et milline võis olla Rootsi aegne Paide. See on ka tegelikult turuplats, ajutine puidkirik on toodud jälle siia peaaegu turuplatsi keskele, nagu see vahepeal oli, sest see algne
suur gootikirik, mis keskajal oli hävis ja siis ehitati selline puitkirik natukene rohkem keskväljaku äärde. Ja hooned ise on pigem sellised puithooned, nii et see hoonestus meenutab võib-olla isegi rohkem küla. Kindlasti olid ka mõned rehielamud, aga sellist uhket hoonestust nagu keskajal enam ei olnud, sest et see oli vahepealsete sõdade Liivisõja ja põhja, hiljem ka põhjasõjaga ära pühitud. Mis meil siis sellest ajast alles on? Et kui vaadata seda 1683. Aasta nii nimetatud Vakselbergi kaarti, siis siin on jällegi näha tänava võrku koos nimedega. Siin on Turuplatsi nimetatud, on nimetatud Rüütli tänavat, Pikka tänavat, siin on ka nimetatud Viljandi tänavat, mida me tänapäeval nimetame Väikaia tänavaks. Sellepärast, et mööda seda tänavat, praegust Väikaia tänavat, mööda sai siis praegusele Laiale tänavale, mööda Laia tänavat, ütleme siis kuskil praeguse muuseumi pargi juurest üle praegusele Pärnu tänavale ja sealt siis Türi ehk Viljandi poole. Sellepärast see Väikaia tänav kandis Viljandi tänava nime. Aga noh, siis on veel lisaks näha siin kindluste vesiveskit ja see on põhimõtteliselt kõik, mis meil sellest keskaegsest ja rootsiaegsest Paidest tänapäeval alles on. Tänava võrk, väljak ja kindluse varemed. See rootsiaegne Paide, mis oli keskaegse asemele väga palju tagasihoidlikumana üles ehitatud puitoonetest koosnev Paide, ka see hävis põhjasõjas 1703. Aastal, kui Vene väed Šeremetjevi juhtimisel selle maha põletsid. Ja kui vaadata, mis edasi sai, siis siin on üks Paide kaart 1739. Aastast ja siin on üsna hõre hoonestus. Kui kokku lugedes, siis on umbkaudu 40 hoonet. Nii et selle kuskil 40 aastaga jõuti umbes 40 hoonet aastat, et see oli kindlasti palju väiksem asundus, kui ta oli olnud varem, aga ta hakkas tasapisi jalgu alla saama. Ja kui minna hoonestuse juurde, et nüüd sellel pildil on nii-öelda Paide kiriku ajalugu natukene kujutatud. See kõige üleval vasakpoolne pilt kujutab selles samal keskaegsel gravüüril kujutatud keskaegset kootikirikut, mis hävis Liivisõjas. Siis selle all on näha, et kui selle punase koha peal, punase kontuurjoonega märgitud koha peal asus see vana kirik, mis hävis sõjas, siis sellest palju rohkem keskväljaku poole ehitati ajutine puukirik, mis on sellise musta joonega märgitud. Seal keskmisel ülemisel pildil on ka seda sama ajutist puitkirikut ühel 18. sajandi kaardil kujutatud. Ja siis nüüd 1786. Aastal sai valmis uus kirik. See kirik, mis asub praegu Paides, Püharisti kirik. Aga siis tema torni kiiver oli teissugune algselt. Nagu siit on näha, ta ei ole mitte selline neokooti nagu tänapäeval, vaid barokne torni kiiver. Nii et kui altpoolt vaadata seda Paide siluetti Tallinna poolt, siis oli seda barokset torni kiivrit hästi näha. Ja samas aega kuulub ka keskväljaku mõõtude suurenemine. Et sellel kaardil, mis siin on näidatud 1790, on keskväljak juba tänapäevases mõõdus. See punasega märgitud hoone on nüüd juba kirik, see uus kirik, mis tänapäevalgi seisab. Selle ees ei ole enam kalmistud, sellepärast, et 1774. Aastal koliti kalmistu keskväljakult linna äärde. See tänapäevane Reopolu kalmistu. Need olid keisrinna Katariina käsud sel põhjusel, et katkud olid levinud tollel ajal ja linna matmine oli selle tõttu suur oht. Nii et sellest ajast 18. sajandi teisest poolest on tegelikult keskväljaks saanud praegused mõõdud. Ja kui vaadata siis 1786. Aasta Paidet, siis ta suuresti näeb välja juba nagu tänapäevane Paide kesklinn või vanalinn. Näha, et Tallinna tänav ei ole veel jõudnud täielikult välja kujuneda, aga muud tänavad ja hoonestus on peaaegu olemas. Ja see on oluline siin sellepärast, et kõik need vahepealsed sõjad ja segased asjad olid Paidelt nii-öelda röövinud tema maakonnakeskuse staatuse, aga nüüd Katariina teise käsul 1783 see maakonnalinna või kreisilinna staatus taastati. Sellisena nägi välja siis maakonnakeskus. Ja siin on üks pilt veel pisut ilisemast ajast 1790. Hoonestus puitooned on kollasega ja kivihooned on siis punakalt märgitud.
kivijooned on vähem ja osad neist on tegelikult seotud just selle staatusega, mille Paide nüüd sai kreisilinna või maakonnalinna staatusega. Seda hetke pärast kohe vaatame ka, mis hooned need olid. Ja jällegi, et kui vaadata seda kaarti, siis kuna meil on olemas erinevaid kaarte, erinevaid nimistuid ja arhiivis on dokumente, mida saab kõik omavahel seostada, siis tegelikult me teame ka 18. sajandi lõpus, kes neis majades elasid. Et siin on näiteks väljavõte keskväljaku piirkonna hoonetest ja siin on näha, et nendes hoonetes elasid peamiselt sellised jõukad kaupmehed ja ka raeliikmed, sellised nagu lugupeetumad linnakodanikud, see oli väärtuslikum linnaosa. Nii see keskväljaku ümbrus kui Pikk tänav kui ka siis Tallinna tänav, mida ka algselt nimetati Pikaks tänavaks. Aga mis need hooned olid, mis siis kreisilinnale oli vaja ehitada? Üks oli justiitsoone, mis on Tallinna 18, on siin kogemata Tallinna 12 märgitud. Justiitsoone Tallinna 18, see, kus tulevikus ka hakkab meil riigimaja olema. Ja teine oli kreisikool Tallinna 6, seal on praegu muulgas autopood ja kontoritarvete pood. Ja kolmas selline oluline hoone oli magasihait. See on vist praegu suletud, aga oli hiljuti ööklubi. See oli riigi viljatagavara hoidmiseks. Seda on ka aja jooksul pisut suuremaks ehitatud, aga jälle üks selline 18. sajandi ehitis. Mis on veel huvitav seoses selle 18. sajandi lõpuga, et sellel ajal asutati Paide kõige esimene selts, mida nimetati kodanike klubiks, ehk teise sõnaga ka pürgermusseks. Ja nii palju kui on teada selle kõige esimese seltsi maja asukohast, siis see asus Tallinna tänaval ja kui vaadata seda majatoimikut ja kaarte ja kõike muud, siis võib olla täiesti kindel, et selle kõige esimese seltsi maja asus Tallinna tänav 9 ja 11 krundi peal, kus praegu toimub siis Järvamaa muuseumi hoone ehitus. Ei ole mitte see sama hoone, mis seal praegu asub Tallinna 11, aga mitte 9, aga nende asemel oli üks selline teine hoone, mille puhul on näha, et üks osa sellest oli ka kivist ja me ei tea, mis põhjusel see hävis, aga kaartidel, mis jäävad aega, kui kirik oli põlenud, siis seda hoonetena millegi pärast peal ei ole. Nii et selline huvitav lugu vähemalt selle asukohaga. Kreisilinn Paide hakkaski 19. sajandil välja nägema meie jaoks juba nii-öelda tuttavlikult, selline nagu me praegust vanalinna tunneme, sellepärast, et enamus praeguse vanalinna hoonetest on pärit 19. sajandist, mõned üksikud ka 18. sajandist ja neid on hiljem muidugi ümber ehitatud, et välimus on mõnevõrra muutunud. Et siin on üks pilt Paide keskväljakust 19. sajandi keskpaigas, kus on juba näha sellist hoonestust, nagu siin ümberringi on. Ja kui vaadata krunte, siis krundid olid pikad, see oli Paidel iseloomulik. Kui näiteks vaadata neid keskväljaku ja Pika tänava krunte, siis on näha, et need ulatuvad järgmise tänavani, Rüüti tänavani välja. Ja Rüüti tänava krundid ulatuvad välja kuni siis järgmise ehk Parkali tänavani või peagu jõeni, väga suured pikad krundid. Nii et selles mõttes oli nagu üks tänava pool hoonestatud ja teisele tänava poolele jõudsid siis eelmised krundid välja. See oli iseloomulik ja selle tõttu kaitse all ei ole praegu mitte ainult need vanad hooned, vaid ka nii palju kui võimalik krundid oma vanades piirides, sest see on osa sellest ajaloolisest miljööst. Siis teine huvitav ja oluline asi on kindlasti hoovi ansamblid. Siin on mõned kaartide väljalõiked, kus on näha, et tänaväärs ei ole mitte sugugi loomulikult üksikud majad, vaid kõrvalhooned ja need moodustavad tihti peale sellise kinnise ja funksionaalse hoonete ansambli. Siin on üks foto Rüüti tänavalt näiteks ühest hoonest, kus on need kõrvalhooned säilinud. Need on väga vähe Paides alles jäänud, aga ka need hoovi ansamblid vajavad kindlasti kaitset. Kui teiste hoonete juurde edasi minna, et sellest kodanike klubist me juba rääkisime, seal Tallinna tänavalt nad mõna aja pärast Tallinna tänav 9 ja 11 kohalt kolisid. Mingil hetkel olid nad nii-öelda üle tee praeguses politseimajas, kuni lõpuks siis jäid Rüüti tänavasse, kus praegu asub kreisid rahter tulevuse riigigümnaasiumi lähedusse. Ja see oligi nende tegevuse lõpuni tegelikult pürgermusse majaks, kuhu heitati juurde teatrisaal, see, mis on kivist osa.
Paides oli ka selline selts nagu käsitööliste selts ühendus. Nende maja asus Laia tänava ääres. Selle koha peal, kus võib-olla paidelased mäletavad, oli omal ajal Aurora kino. Selles hoones käis ka maadlemas Luurih, kes astus ka selle seltsi liikmeks. Laial tänaval asub ka üks selline torniga maja, mis on pritsumeeste maja. See torn on küll ümber ehitatud, aga Paide pritsumehed tegutsesid nendes hoonetes. Ja nende poolt ja nende jaoks oli ka keskväljakule rajatud kaev. Umbes selle koha peal jälle, nagu siit fotolt on näha, mis jääb selle veetänava joonele. Karskusselts Iva tegutses erinevates Paide hoonetes. Ta sai alguse tegelikult pastoraadis, mis asus Laial tänaval. Lai tänav 1 peaks olema aadress praegu. Siis mingil hetkel koliti Pärnu tänavale. See alumine foto siin võib-olla ei pruugi olla ära tuntav kohe, aga see ilus paekivist hoone, mis siin vasakupool näha on, on tegelikult praegune kuma ja autoremondi hoone, mis on tundmatus ümber ehitatud, aga see ilus paekivist hoone on selle hoone sees siiani alles. Tagapool on näha Järvama haigla ehitust. Et see oli üks karskusseltsi hoone mõnda aega. Ja hiljem siis karskusselts tegutses ka selles majas, mida me tänapäeval tunneme raekojana, mis oli algselt ühekordne kaupmehe hoone. Siis kui vaadata veel neid hooned edasi, mis siin on, siis keskväljaku ääres asub üks maja, Veetänav 1, kus praegu tegutseb kohvik. See tegelikult kuulus Balti-Saksa ajaloolasele August Viljam Uupelile, kes asutas selles koolis ka tütarlaste kooli. Ja sellest tütarlaste koolist hiljem kasvas välja Paide gümnaasium, esialgu tütarlaste gümnaasium. Ja sellega liitus hiljem poeglaste gümnaasium ja nii edasi. Nii et Paide gümnaasium ajalugu ulatub tegelikult sellesse hoonesse keskväljaku ääres. Siis Paidega on seotud ka kirjanik Hesse vanaisa Karl Hermann Hesse, kes oli Paides kreisi arstiks. Ja tema maja asukoht oli Pika tänava ääres. Selle koha peal on praegu kolmekordne korter maja. See algne maja on hävinud. Sellel alumisel vanal fotol on ta siis vasakul pool siin noole all märgitud. Selle koha peal on praegu üks selline mälestustahvel pandud, mida muide käisid avamas kirjanik Esse järel tulijad. Veel üks hoone, mis on seotud Hammerbeckiga, et meil on Hammerbecki põhikool, eks ole. Ja ta kannab seda nime sellepärast, et siin Pärnu tänaval punase noolal märgitud hoone oli vaestemaja, kus Hammerbeck asutas Paide kõige esimese eestikeelse kooli. Nii et kui tütarlaste kool oli keskväljakul, siis see ei olnud eestikeelne, see oli saksa ja venekeelne, aga eestikeelne kool oli just selles hoones asutatud. Seda hoonet kahjuks enam ei ole. Aga selle koha peal on spordihall ja selles mõttes ajaloolise tähtsusega. Paide linna üks tuntumaid linnapäid, linnapea Oskar William Braase, kes oli ka apteeker, elas Tallinna tänav 2 majas, see on täiesti alles keskväljaku ääres. Ja sellest majast pärit apteegi sisustus on Järvamaa muuseumi käes. Kui vaadata, mis kirikuga sai, siis siin on nüüd näha, et kui algselt oli tal selline barokne tornikiiver, siis tegelikult 1845. aastal see kirik põles ja siis taastati talle selline tänapäevane neokooti tornikiiver ja 1910 tehti ka need juurde ehitused, mis tal kahel pool külgedel on. Et sellise kuju nagu praegu sai kirik 1910. aastal. Paides on kunagi olnud ka õigeusu kirik, võib-olla mõned mäletavad, Vallimäel. Ja sellele kirikule kuuluv pastoraat asus tegelikult Pikal tänaval. Üks hoone, mis jääb peaaegu Krossi kaupluse vastu üle Pika tänava. Mitte päris vastu, aga natuke linna poole. Ja see kirik põles 91. aastal ja 2004 kahjuks ka lammutati selle kiriku trepid ja põrand, aga praegu on ta markeeritud sellise paekivi fundamendiga. Ja mida Braase tegi, et tema ajal võib öelda, võib hakkas linnas ehitusbuum. Siin on näha Vallimäe korrastamist, Valli torni korrastamist,
mis kahjuks meie ajani pole säilinud, sest see hävis teises maailmasõjas ja meie kasutame praegu koopiat, mis on ehitatud 90-ndatel. Aga Brasse taastas selle algse torni ja hakkas korrastama Vallimäge pargiks. Vallimäel ehitati ka selline suvekohvik, mida nimetati Salong Weissenstein või Paide Salong, mis tegutses tegelikult 60-ndateni. Ja Brasse algatus oli ka see, et linna kõnniteed kaeti munakividega ja jalgteed paekivi plaatidega. Ja Rüüti tänaval oli praegu jalgratta poe ees näha näidisena paari sellist vana paekivi plaati, väga kulunud, millega olid kõik Paide, noh, võiks nimetada siis praegu vanalinnaks seda piirkonda või Paide linna tänavad ja teed kaetud. Ja Brasse aega jääb ka see, kui ehitati selliseid uhkeid punasest helisest hooneid, nagu näiteks kaks koolimaja, üks Posti tänavale, kuhu ka praegu tuleb riigigümnaasium ja teine Pärnu tänavale, see oli Saksa gümnaasium, et seal on praegu Järva Maigla, aga ka üks näiteks punasest helisest hoone Pärnu tänaval siis seal samas Kuma lähedal, mis praegu on metodisti kirik, aga algselt oli see tegelikult selline mootoritehas. Ja üks ilus paekivi hoone kabel on ka Reopalu kalmistul. Raekoda oli algselt ühekordne, sinna koliti 1913. aastal, aga siis teine korrus lisati sinna 25. aastal. Ja kui vaadata veel selliseid Eesti Vabariigi aegsed ehitisi, siis siin on rahvamaja ja pikatänava kaks ehitus. Et enne seda see ülemine pilt kujutab seda sama kohta, kus oli selline pikk puumaja. Nüüd ehitati sinna siis kolmes osas tegelikult selline mitmekordne kivimaja. Nii hakkas see linnapilt välja kujunema ja Eesti Vabariigi ajal hoonestati ka Pärnu tänava, just see osa, mis jääb ütleme siis kultuurimajast või muusikateatrimajast Türi poole. Kahjuks see Pärnu tänava miljöö ei ole tänaseks enam säilinud. Ja kahjuks ei ole säilinud ka kunagine Paide jõgi selles mõttes, et ta ei voole enam Paide linnast läbi ja ei rikasta linnamiljööd, vaid on linnast eemale juhitud nõukogude ajal. Vanalinn on tõesti palju kannatada saanud. Siin on üks 30. aastate kaart, kus on punaste täppidena märgitud siis need hooned, mis on kadunud. Alates 70-ndatest on nagu erinevate lainetena need hoonete lammutamised üle käinud. Aga siiski palju on säilinud ja et teil oleks parem saada ülevaadet linnas asuvate hoonete ajaloos, siis ongi tehtud selline veebileht majalood.weissenstein.ee juba mõned aastat tagasi ühendus Weissenstein poolt. Seda toetas Kultuuriministeerium ja me panime siia üles info siis Paide ajalooliste hoonete kohta, mida võib küll lugeda ka lihtsalt niimoodi internetis sirvides, aga saab ka kasutada oma nutitelefoni, et kui linnas ringi käia ja märgata mõne sellise vana hoone peal sellist kleepsu QR-koodiga, ja kui te õpetate oma nutitelefoni seda kleepsu lugema, siis telefon avab teile selle maja loo, selle maja ajaloo, kus on kirjas see, et millal see hoone tekkis ja mis on seal olnud sees ja tasapisi proovime sinne lisada ka sellist arhitektuurset materjali, et mis selles hoones näiteks on väärtuslikku, mida tasub silmas pidada. Et nii võib tegelikult teie telefon põhimõtteliselt olla nagu teile isiklikuks kiidiks vanalinnas, eriti praegu, kus selliseid rahvüritusi võib-olla korraldada ei saa. Nii et head vanalinna tundmaõppimist ja häid ekskursioone Paide vanalinnas. Aitäh!